Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario hei um TL Channel. Ech hoffen dir hutt gären e puer e bëssen Rätsel gär, well mir wäerten hei elo relativ vill Rätsel maache müssen. An dat éischt fänkt schonn un, dass mer mussen hei einfach nëmmen d'Trap erop ginn, well mer mussen hei duerch dës Dier. Oh, entschëllegt, de X-Cat dat mech mëttlerweil net méi, well ech oft genuch gemat hunn. An hei muss mer dës Dier opmaachen, well hei sinn e ganze Koup Buhu verstoppt. Ech muss zwar net froen, wéi dat erapasst, well déi sinn Geeschter, mä jo. Mario, do bass du jo. Wann s du de Schallplatt hu wëlls, muss de errode ween se huet. Jo, an do hat ech fréier oftmools de Feeler gemat, ech hu geduecht, dee Moment wou en se fortgestach huet, naja, Lady Boo wäert sehr ganz béis sinn, wa mir et dat ze einfach maachen. Gitt äert Bescht, sou wéi mer et geübt hunn. Ech hu geduecht, dee Moment wou en se astécht, ass dee Moment deen, deen se wäert ginn. Mee et ass am Fong, herno gëtt, geheit en einfach se méi spéit of. An da muss de erausfannen, ween se huet. An jo, am Ufank ass et halt och wierklech net schwéier. Et ass halt, et ass fir jonk Leit geduecht, fir dass de se kanns hunn. An jo, si sou, oh nee, Lady Boo wäert rose sinn. Also verschwanne mir eis séier, fir dass mer halt keng Problemer kéie kréien, well et net weess, ween et wor. Gutt, dass dir nëmme, souguer wann der Geeschter sidd, wësst, wee ween ass, ne? Kucke mer mol hei, eis leen eis Schallplatt an. Kënnt de klenge Funfact, deen ech ganz gären hunn. Sou, pushen to the limit! Ween sech un déi Musek nach gutt erënnert, dee kann jo vläicht an de Kommentarer schreiwen, vu wou déi ass. Ëmmer e bëssen an engem passenden Tempo, wéi d'Spill et gäre wëll. Well wann ech net um Ok sinn, kënnt déi, kënnt dëse Geescht hei net. An dann kann ech roueg voll opdréinen. Well en et net ausstoe kann, net genuch ze kréien. Mä jo, dee Buhu huet jo eng Këscht opgefasst an op déi, déi wëlle mer jo kréien. Upp, séier geklaut. Oh, oh nee! Lady Boo huet mer den Optrag ginn, de Schatztruh opzepassen. Hatt wäert mech bestrofen, wann hatt dat rausfënnt. Ah, Naja, villäicht hunn ech och Gléck. Kënns souwisou net weider wanns net weess wat s mat deem Gewiicht maache muss. Jo, wann ee mat engem géif spillen deen d'Spill net weess wat ze maachen. Et ass, et si vill Saachen, du kriss einfach keng Informatioune gesot, gëss einfach esou, hei, gëff eens. An esou muss de halt dann probéieren eppes rauszefannen. Dowéinst, dat ass genau eng vun deene Sofaen, déi déi Sprongplatt huet. Ech wëll ni wëssen, wat se maachen, wann se d'Käfer eng Kéier seriö eng Kéier besuchs an ee gees sech dohinner sëtzen. Deen, dee wäert et kee Spaass hunn. Et geschitt, well wann een dat mécht, huet een eng Déngens, pudum, an esou, Merde! A fält einfach do uewen op de Buedem. Aarme Mario. Jo, mir hunn mat deem Gewiicht hu mer och hei e Geheimgang rausfonnt, dee mer kënne benotzen. Eng Truh. Badum. Ja, esou vill ze... Jo, Schatztruh. Do ass guer näischt dra gewiescht. Hei si Këschten. Gëff mer dat, wat an der Këscht ass. Jo. Kënnt schudderen, also kritt en net hutti sou. Eng grouss Schatztruh, dat bedeit neit Item. Come on! Ja! Äh. Moment. Dir schon nees? Ech hat geduecht, ech hätt iech réischt eppes ofgeschnackt. Mario, wëllkomm! Wann s de de Stiwwel wëlls hunn, muss de awer de Wee vun eiser Huet. D'Lady Boo wäert rose sinn, wa mer et der einfach man. Also maache mer, gi mer eist Bescht. Oh. An dann ass just oppassen, wou als lescht de Schung ass, fir erauszefanne wien en huet. An iergendwéi ass et och meeschtens relativ einfach. Well et meeschtens deen ass, dee ganz no bäi bei der ass. Keng Ahnung firwat, et ass gefillt ëmmer sou. An jo, mat deem Sprong kréie mer eng nei Saach. An jo, si verschwannen nees, well se net wëllen eng Problemer kréien. An deen Typ dohannen, jo, deen wëll eis just erklären, wou et ass. Ähm, jo, et ass keng Dier méi do. Dann probéieren mer mol einfach kucken, wat hei an de Këschten ass. Oh, Ahornsirup, why not? Et seet een nimools nee zu gratis Items. Upp, dee Schalter, dee Schalter. Oh, deen ass e bësse grouss. Gutt, dass mer hei eng Trap hunn. Plum. Tuk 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 tuk. Ech hunn dat sou gär, wann do einfach déi Träppleken ultra séier halt aktivéiert ginn. Mee ech weess, dass hei et puer verschidden Items ginn. Eng Kéier dat heiten. Wou ass den Apel? Okay, dann eben keen Apel. Du kanns aus deene Këschten och e random Apel spawnen loossen, wat am Fong net vill méi wäert ass wéi e Champignon, mee et ass ëmmer nach en Apel. An jo, ech hunn Apelen ëmmer nach gär. Zumindest wann een hei am Paper Mario geet. An hei ass nach e Gimmick, wat ech wierklech witzeg fonnt hunn. Boom! Lo si mer am alleréischte Super Mario! Natierlech mat de Sounds vum alen. Ech hat deemools och ëmmer geduecht, wou ech hei esou gespillt hunn, Merde, ok, gëtt iergend e Gimmick, wat een heimadder maache kann. Mee nee, et ass just en Easter Egg am Fong. Bon, gi mer nees eran, mer mussen nees e Paper Mario sinn. Dann kucke mer mol, ob hei mer en Apel fannen. Nee? Ah, Apel. Sot et dach. Apel. Ah, nach en Apel. Äh, puff. Een Apel geet duer. Gi mer hei duerch. Huele mer kuerz de Paracarry mat. Ech muss eng Kéier kuerz riwwer. Kanns mech wann ech géif och nach eng Kéier riwwer huelen. Ech muss nämlech hei nach probéieren un eng un eng Dingens drun ze kommen. Ech war menges sou. Jep. Et ass net einfach. Meeschtens verkacken ech et. Dann brauch ech d'Bombette fir hei opzemaachen. Well elo kann ech déi ganz Sternsplitter déi ech virgesammelt hunn, elo geet et réischt richteg lass. Well et ass... Ah Bombette, stell dech dach net direkt drop, wann ech wëll do eppes rauswëschen. Wann de Partner och drop steet, kriss de déi Dings och net op. Well se wëlle soen, nee et steet en drop, soulaang en drop steet kanns de net aktivéieren. Oh jo, geet direkt weider. A weess ech, dass hei nach een ass. Niu. An op eemol sinn hei vill méi Hubuhus, déi wou virdrun net do woren. Hei ass en eidelt Bild wat wackelt. Mir haten hei nämlech e Portrait fonnt gehat, dee mer kënnen huele fir e bëssen mat him ze schwätzen. Mee am Fong wëll en just soen, Ah, merci, ech hunn nach en zweet Bild vu mer uewen. Wann s de eraspréngs, kënns de op deem uewe raus. Esou komme mer nämlech op den zweete Stack. Soss komme mer guer net op den zweete Stack. Oh, da gëtt et. Wär hei nämlech, hei wär et passend gewiescht, wann se hei nach sou verstoppte Block gemat hunn, mee ech mengen, do ass guer keent. Well dann hätt et, wär et iwwerhaapt de Wäert, iwwerhaapt dohinner ze rennen. Ups. Dat wor e bëssen äh, fir fir vill vläicht en wichtegt Item oder sou, mä bon. Ech hunn e bësse vum Text gesprong. Oh, gutt, dass ech dat maache kann. Endlech bass de do! Du hues der ganz schéin Zäit gelooss. Ech hunn dech getest op fir rauszefannen obs du dengem Numm gerecht gëss. Wéi wor den Test? Schwéier? Nee. Absolutely not. Wann s du d'Spill bis kenns, ass et net méi. Mäin Numm ass Boo. Freet mech dech kennenzeléieren. An ech sinn de Boohutler, de Butler. Jo, déi Wuertwitzer bréngen se all Kéiers mat de Geeschter. Ech sinn Lady Boo säi bescheidene Bediener. De Grond firwat ech dech, iech heihinner gebieden hunn, ass deen, ech wëll iech ëm e Gefale bieden. Boo Hutler, Weis hinnen. Natierlech, meng Lady. Mario, Kenns du en Ort deen sech Windeg Schlucht nennt? Am Mëtten vun där Schlucht erhieft sech en Hiwwel an dorobber trount dat Schlass vum Tubba Blubba. Dat ass e Monster an e frësst Geeschter! Sollt dat mech Angscht man? Buhus si seng Liblingsspeis. Vill vun eise Frënn huet e scho well giess. Mir hunn probéiert dat Ongeheuer ze bekämpfen, fir eis Frënn ze retten, mee den Tubba Blubba ass vill ze staark fir eis. Mir Buhuen kënnen en net mol ukrazen. E schéngt onbezwéngbar ze sinn. Dowéinster nennt man en nennt man hien och den onbezwéngbaren Tubba Blubba. Mä dach besteet Hoffnung. Vun de Gerücht wouer sinn, huet den Tubba Blubba e Geheimnis wat e streng bewaacht. An dat Geheimnis ass wahrscheinlech eppes wat säi Schwaachpunkt uschléisse léisst. Najo Mario, ech wëll dass du seng Geheimnis erausfënns an e besiigs. Dat wäers dach maachen, oder? Natierlech werden wir deng Déngscht passend belounen. Packs du et den Tubba Blubba ze besiegen, wäers du och dat heite kréien. M-M-Mario, deet mer sou leed, dass mer eis a sou enger Situatioun treffe mussen. Mäin Numm ass Professer. Ech kunnt aus dem Tubba Blubba Schlass fléien, mee Ech war ze vill geschwächt an als ech et endlech gepackt hat, wéinste konnt ech net direkt an den Himmel erop entschwiewen. Dat häss dech einfach verstoppe sollen. Ech wollt mech op de Wee zum Sternchen op den Gipfel maachen, um vun do aus an de Sternhafen zeréck ze kehren, mee leider hunn ech mech am Bësch verlaf. Et ass net sou, wéi wann s du eng Kéier falsch leefs an du bass nees um Ufank. Du häss souguer méi séier zeréckbruecht, wéi wann s du probéiert häss, richteg ze kommen. Als ech probéiert hunn, no engem Auswee ze sichen, gouf ech vu Buhu gefaange geholl. A lo sinn ech hei. Ech weess net, wat ech soe soll. Wéi wär et mat guer näischt an mir ginn direkt weider zum Punkt? Wat mengs de, Mario? Ass dach kee schlecht Geschäft! Fir dëse Stär ze retten, hättest du souwisou géint den Tubba Blubba kämpfe missen. Op déi Aart a Weis hues du och och gläichzäiteg eis Buhun. An ausserdeem wäert ech mat der ginn. Ech wäert der hëllefen, well, well sonst keen et mécht. Milady? Wat huet dir do ewell gesot? Dir an Tubba Blubba seng Schlass? Dat steet guer net zu der Debatt! Ech kann et net bëllegen, dass dir iech a sou eng Gefor aussetzt. Sief roueg, Butler. Ech hu scho vill ze vill Läid gesinn, dat deen Tubba Blubba verursaacht huet. Ech wëll et mat mengen eegenen Aen gesinn, dass e bestrooft gëtt. Ausserdem wäert de Mario mech brauchen. Ouni meng Kräft kann en net mo kann en onméiglech d'Schlass erreechen. Äh, na, äh, dann, Milady, da wäert ech Behutler iech begleeden. Et ass meng Pflicht, dorobber opzepassen, dass iech kee Léid zougefügt. D'Aen verlaangen et sou. Ech wäert ëmmer an ärer Säit stinn. Hal op mat deem Märt! Si kee Kand méi, ech ka selwer op mech oppassen. Du waarts hei op meng Réckkéier, Lady. Du bass domadder averstan, Mario? Ech wäert dech begleeden, bis mer den Tubba Blubba besiegt hunn. Äh, ech ginn net mol gefrot. Hä? Buhu gehéiert zum Team, ob et der passt oder net. Mierkt een. Him seng Fäegkeet ass, sech onsichtbar ze maachen an dass d'Géigner dech net méi kënne gesinn. Dann hues de eng eng Attack déi heescht Ohrfeige, dat ass jo hatt beetscht d'Leit. Dat ass einfach et vereinfacht gesot. An domadder kënne mer dann de Moment weider. Ech menge mir ginn nach e bësse weider an dann beenden ech mäi Part. Allez hop, maat op! Dass ech net mol d'Dier selwer dierf opmaachen. Du huels awer Privilegie, Buhu. Sou, Mario, lo geet lass. Hues de Angscht? Nö. Mir schwätzen hei schliisslech vun Nostalgiefaktor. A maache mer dat direkt mat engem klassesche Kampf. Den éischten ass en Hypra-Goomba, dee 7 KP huet. An fir beim Buhu ze ohrfeigen, muss ech ganz séier no lénks zéien. An unsichtbar léisst mech en Tour onverwondbar, mee wann ech natierlech mäin Tour nach net gemat hu, kann ech mech kann ech net ugräifen an d'Buhu gëtt am nächsten Tour ausser Gefecht gesat. Misst mer normalerweis am Fight gesinn. 1, 2, 3, 4. Hatt bitzlappt gär. Hu mer hei nach déi puer Mënze mat. Mir huelen hei déi, déi Kämpf ausnahmsweis mat. Einfach well ech och e bëssen eppes aneschters wëll maachen, wéi ëmmer nëmme rushen. Dat kennt dir jo bei mär schonn ze gutt. An jo, meng Sprongkraaft gouf natierlech och natierlech ëm een erhéicht an am Supersprong natierlech ëm zwee. Hypergumbaen kënnen ab oplueden oder sinn näischt aneres wéi normal Gumbaen. An hei gesi mer et och schonn. Wann se dat maachen, boosten se sech ëm e ganze Koup. Also dat ass net schéin. Dat ass och d'Mechanik, sou plus minus wat mer hei an dësem Déngens wäerten hei léieren. Hëpp. Upsala. Wéi gesot, se maache kee Schued. Et ass op jiddenfalls wäert ech mech hei een am aneren dofir këmmeren. Wann se allen zweet chargen, maan ech Schutz. Ne, greifen allen zwee normal un, also ass safe. Sou, hëpp. Ech maache ganz gären ëmmer de Supersprung. Gesäit méi cool aus. An dann och Bitslap, wéi e bis sou fort ass. Wéi gesot, deen huet, deen huet 7 KP. Deen huet kee KP weider. Ech maachen et awer just haut ganz gären. An, naja, déi ginn och einigermoossen okay Erfahrung. Ech fannen allgemeng a Verheiten kanns de sou vill maachen. Wann s de mengs du bass ze schwaach, gees de einfach e bësse Power farmen a sou. Ech mengen fir och dëst Let's Play kucken ech dass ech de Max Level erreechen an nach e puer Side Events maachen. Oh, Lady Boo! Wat fir eng Iwwerraschung iech hei ze gesinn. Awer wësst dir eier Lady Ladyhaftegkeet, dass der net heihinner sollt kommen? Et ass vill ze geféierlech. Tuba Blubber kéint all Moment hei optauchen. Ech weess, ech koum heihinner fir dem Tuba Blubber eng Lektioun ze erdeelen. An, wéi stinn d'Ding? Wéini ass de fir d'lescht Kéier hei gewiescht? Grad réischt gëscht, Lady. Et wor schrecklech. En. Dës Kéier huet et den, huet en den Herbert geschiess. Et wor sou grauevoll. Deen aarmen Herbert. All Kéiers war e sou finster an deprimierend. Wat fir e groussaartege Buhu. Heiansdo hannerfroen ech mech, wat dir fir Aart a Weisen denkt, awer ok. Oh nee, net den Herbert! Oh Tubba-Blubba, e muss opgehal ginn! Héiert mir alleguerten un, fiercht äech net, mir sinn hei fir den Tubba-Blubba eent fir allemol ze besiegen! Dëst Monster huet seng lescht Buhu-Moolzecht zou sech geholl. Oh, Milady, Är Mutt ass inspiréierend. Awer Dir musst wëssen, dass een en den onbezwéngbaren Tubba Blubba nennt. Passt wanschgift op. Jo. Ech wollt wéinstens nach bis bei den heiten Deel maachen. An hei beänneren ech dann dee Moment och mäi Part. Ech hoffen en huet iech gefall. Dir kënnt jo an dësen oder an déi aner Parts nach e Kommentar aschreiwen. A mir gesinn eis dee Moment am nächste Part, wou mer dann dee Moment weider wäerte ginn. Wahrscheinlech bis bei d'Schlass vum Tubba Blubba kommen, vläicht et souguer och komplett clearen. Also dann, bis dann an ciao!